Also mäin éischte Kontakt mam Tennis ass ganz kloer duerch mäi Papp gewiescht. Mäi Papp war hei schonn am Comité wou ech 3 Joer hat, vue dass mäi grousse Brudder och Tennis gespillt huet. Meng Elteren hu mech hei an d'Hal op e Schnupperkurs matgeholl, do gouf dat do organiséiert. Ech hunn direkt gemierkt, dass ech faszinéiert dovunner war an och wierklech direkt mega Loscht drop hat. Tennis ass menger Meenung no en extrem komplette Sport, wou s de souwuel dee physeschen Aspekt hues, den Ausdaueraspekt, kuerz Efforten, du hues awer och déi psychesch Komponent dobäi. Du hues eng Kombinatioun aus, du muss wierklech eng gutt Konditioun hunn, du muss d'Technik drop hunn an deng Mentalitéit, déi muss super staark sinn. Ech sinn e Bielesser Jong, mäi Papp ass e Bielesser Jong. Ech hunn ëmmer hei zu Bieles gewunnt, leider elo net méi. Mee voilà, dofir koum keen anere Club a Fro. Ech sinn en Zolwer Jong. Fir Tennis ze spillen gouf et just Bieles. Wéi gesot, mäi Papp war hei deemools Sekretär, dono President. Meng Stäerkt als Tennisspiller ass ganz kloer mäi Service a meng Volley. Vun der Grondlinn, dat ass net esou meng Stäerkt. Ech halen d'Ballwiessel ëmmer gäre kuerz. Dat hänkt och domat zesummen, dass d'Ausdauer elo net méi esou gutt ass wéi fréier. Mee voilà, ganz kloer mäin Opschlag a meng Volley. Wann ech elo zum Beispill am Dubbel kucken, sinn ech ganz gutt fir deen aneren, also meng Matspillerin ze motivéieren an einfach ze kucken, wann déi eng Kéier net esou richteg motivéiert ass, fir déi erëm opzegräifen an ze soen, hei mär packen dat, mär kënnen de Match gewannen. Ech probéiere wierklech kee Match a kee Punkt opzeginn. An hunn, mengen ech, an den leschten 30 Joer alles ginn um Terrain fir de Veräin. Déi prägendst an déi schéinst Momenter mam Club hunn ech ganz kloer un déi divers Tennis-Stagen am Ausland. Ech mengen, esou eng Woch mat de Kollegen, ouni Elteren, ganz wichteg, Dat schweesst enorm zesummen an dat waren onvergiesslech Erënnerungen, déi een do geschaf huet. An voilà, dat si mat déi schéinst Momenter. E Schlësselmoment ass och ganz kloer, wa mer als Kanner douewen an der Rue du Bois zesumme gespillt hunn, wann d'Elteren d'Fester gefeiert hu wéi den éischte Mee oder Nationalfeierdag a mär konnten dann douewen esou vill spille wéi mer wollten. Dat war schonn fir mech immens prägend. Wat mer och wierklech vill Spaass mécht ass während dem Summer d'Interclubben. Wann s de do wéi gesot deng Matcher hues an du hues ëmmer deng Frëndinnen déi dech awer während s du spills och ënnerstëtzen an ufeiere kënnen. D'Leit sollen net nëmmen den Tennistraining mam Trainer maachen, mee et wär och gutt wann een dann am Clubliewen um Clubliewen deelhëlt, well eben am Club och vill Leit do sinn, déi engem kënnen hëllefen, mat deenen ee ka spillen. Dat heescht dee soziale Kontakt an déi sozial Bindungen, déi een an engem Club kann opbauen, si mengen ech extrem wäertvoll. Wann s de d'Technik drop hues, da mécht et einfach esou vill Spaass. Einfach déi Gedold ze hunn, bis de dohinner kënns, déi muss een hunn. Mee wann s de se bis hues, dann ass et einfach super.